Shalom. Tepuk jari tamu kadongan di buku Tasadarion tersurat do di buku 2 Musa bidu 30 mau kami ayat 15 atau hasro di ayat 20 songna somal tajam marsikat sore hujah ma ayat 15 alani nasi Musa matu Jehovah mulai sotok tom bohi mangulun hami unang niyan tugiun hami nakok sianon dungi ni na Jehovah bantu si Musa nang hataw nanidok modeng bahanok kunoi ala nang jupangan asin rohaho maradopon au jala au manadaho pola rodi gowar ala ni na Jehovah ma ahu pabulusun saluhut hatu aku sian jolo di bohim jala aw majuhun kuarni Jehovah di ramamu namar talut merohadu aw sugut dihalak naung tinaluman ni rohaku jala nama si merohadu aw sugut dihalak naung nyasian ni rohaku aku ni Jehovah irama adong sadah jongjongan mardonokon au ikut disi ho jongjong di atas dolok batu ia dong ho patai tahaku idamu maau sian pudi alai angwa pala bohikon dan jadi idaun di manang ise ido sahatna hama korma sa bersiaw nung masaibe sada sidang di tengah-tengah karata na cukup menyita perhatian ni sadok jolma narong di Indonesia ima kasus ni Ferdy Sambo jalan ngabe madam putusan Ferdy Sambo dihukum mati hama korma sa bersiaw gudang jolma naung dihukum mati di tengah-tengah di pengadilan narong di tengah-tengah di pertiwion termasuk narong di tengah-tengah negara tong ala memang walau kasus ni si Ferdy Sambo cukup menyita perhatian mulai sedat dana saat tunama tua alanya hal kalau sepersiaw ala ibana memang tardok seda pengayung pelindung penegak keadilan dan hukum di tengah-tengah negara tahun alilos ibana na melanggar ima merhiti pembunuhan berencana na binen jara murtabereng dohan kalau sepersiam somong pangkat nibana Jenderal Bintang 2 Kadif Propam nina ibana do polisi ni polisi lapatanna melarang polisi na bermasalah melanggar aturan dan peraturan menang disiplin ni kepolisian ibana ma nameng hukum jadi memang hona dua hal lima ibana dison ibana salah polisi jadi ibana polisi ni polisi alailas ibana do melanggar peraturan dengan satu perbuatan yang sangat keji ima pembunuhan berencana hal kodong sapersiaw rama joni nokon moda tapi uti do sidangi tapi itu nama saya sada skenario nadi karang libana do ima lau menabunihon makukupi pembunuhan berencana nabi libana jala barani ibana melibat tong gudang pejabat-pejabat tinggi kepolisian alanya ala memang di TKI ibana sangat berkuasa sangat punya pengaruh bui ibana mengatur harum bunuh disuruh bana anggotana diodoi
ima berada ide jeri disuruh bana bunuh diului ima kuat ni pengaruh ni bana ima kuat ni huaso ni bana ditiki disidope pangkat ni bana disidope jabatan ni bana hal korong sabarsian yang tabiring disi gudang jolma molo dum tibu jabatan arong di bana huaso gabe terpusat tu dirinya sendiri iban gabe lala iban mengakui siap dia do haroni pasu-pasui gabe lala iban mengakui parhadapotto siap dia do jabatan narum di bane siap dia do hamoranai siap dia do artane gabe berpusat tu diri sendiri nama iban gabe di rohana ala nibana namanya ala ni huguna ala ni malona, ala ni huasona, gabi bui dapat ibana suri nadong di ibana. Atar hirai lura nama ngojar rohani sikir disambut tiki gabi pola di karang ibana skenario na melibatkan banyak pejabat-pejabat tinggi kepolisian lau makukubi perbuatan ibana. Hamkoro sabarsiaon di tengah-tengah waluta atar hidup namasa. Hidupe na terjadi murah-murah jolma moludung jong-jong ibana di sana hajong-jongan moludung arapat ibana secara jabatan na berpengaruh ittor gabi murah ibana maswadahu parhatopotto iya na dibanai dibataro na mangaleho jala dibataro na pasar jala alani hama korong sa persiaw gudang jul bana medel topas ay memang anggo hajol manodo rapuh do sungguh dia pe tibu di jabatan sungguh dia pe besar ni pengaruh di tengah-tengah ni permulutna alai sebenarnya rapuh do dang hot dang kuat dang gugui lau menkul hidup poda saplong ay saplalu do kosongan hama korong asa bersiaw matua gicang ni rohado patujulo ni haji polo jala hati bondiri patujulo ni hati gama mau di bahasa Indonesia do kosongan kecongkakan mendahului kehancuran dan tinggi hati mendahului kejatuhan odo na gudang masa di tengah-tengah ni hajol mau jelasah do nang di tengah-tengah ni huria masa isomonon hamu karong sa bersiaw ra sudi kita berbagi di tengah-tengah ni huria HKIP jakati kita kinok sabu olodo di sada huria na berga mersigulut padita mengula di tengah-tengah huria olodo paditai dialo nama eskani purus napa pindah di bana tuhuria na asim alani ibana merasa bahwa dia alani ibana alani malona alani guguna bui lam herbang huria taningaran ne jalan ngadong pengikut ibana ngadong masa ibana di huriai ido nama ibana parani mangalo akapimpinan na lapa pindah di bana tingaran na asim masa diutong ham orang sepersiawan nang di tengah-tengah ni huria na tuan itu ham orang sepersiawan para siroha jala perdengan bahasa Jawa labat terlimas jala para siroha goda asugari dibata murah-murah terlimas hatu kidura kita sudah jolma setong-tongan di pertibion alana murah hidu jolma lupa dihadirio dihuaso digugu daud kedaulatan di dibata nama ngaturhon sadok ngolu ni akan arong di tongah-tongah di pertibion termasuk mulu di hajol mau hal korong sepersiawan mulai tabering diterbukti di bagala sadarion atabu manian hita songon si Musa narong diterbukon si Musa ima salak pertugi ni halak Israel na pinili dia bata marhite si Musa nunga gudang masa halungangan di batu paibana di joloni Raja
Mesir tiki Raja Parao nang dijulunya akka tonga-tonga ni bangsa Israel uju berdala kalagi siang Mesir mendapatkan tanah Kanaan. Sasitong na mula dikurang jual manuaing bodoh si Musa meninggikan diri. Bodoh si Musa madok alaniau, alani hapur syok, alani jonokku tu di bata. Ngabu yaunian mabain aturan, mabain lemakku di tengah-tengah ni bangsa. Ada boleh saja anak yang hapur kamu sepersiau dia 10 di dan suruh di bata nasi dah borhat, menguruti pada nasi dah pada potong tanah Mesir. Mari si Musa idok ibadah dosomonon. Mau sotong bumi manguluhon hami, unang nian tokion hami nakok sianon. Mau so ono doh Tuhan madumani hami, mau so horo nama ngaramuti hami, mau so horo dengan nami borhat, unang suruh kami borhat sian tingaranon lama dapaton tanah Kanaan ninna si Musa do tu di mata. Tokton dong kalau dong sama bersiaran si Musa di bawah seret ni roha di parhata ko tibana do masa beta dahalongangan marhiti di bana di tonga-tonga ni bangsa Mesir nang di tonga-tonga ni halak Israel di parhata ko tibana do di batado nama mula di bagasan ibana di batado napa masa honi marhiti ibana tuk suarong doi alani malona tuk suarong doi alani burjuna tuk sorong boy alani belgani hapur siaun ala itu di batas bindo nama mula di bagasan dimana laukat wahuni seru itu hapur kalau sapur siaun nana yang tirot tanian di tengah-tengah ni ngelukta di pertigion tupe di bagasan tigion nunga tak capai seri-seri kedudukan nunga meningkat kita secara ekonomi di tengah-tengah ni mulutnya nunga aka pinoparta nunga saut sikulana nunga dapat aka cita-citana nunga bui nasida di pengartuanan mga leon nasinerenay diba tuhita di hutan alay nang masong si Musa hita toktong taparhatopa sudi nai dang alani gugutta dang alani marota alay holan di batado harapan ni pasu-pasu. Tuhanlah sumber kasih karunia. Irok si Musa makurang sa persiawan, rak merdela mohon Tuhan, rapon hami, lama dapaton tanah Kanaan. Dan namura makurang sa persiawan, merdela dohok di bata. Ada na memang mulu rak merdela hita dohok di bata, ba memang ikon sanggup kita turut patuh tunduk tu aturan do peraturan ni dibata alih hasiluman ni halak merdela do dibata dirot nakingan isi hasiluman ni akan aporsia tu dibata sian halak sibelan ima di tonga-tonga ni pada ni meruna jujuk ma dapat ibana akatad dahalona halak na merdela kapok di bata di tengah-tengah ni pada ni meluna saya dapat dari akka jalan keluar solusi-solusi di tengah-tengah aneka ragam pergolakan dalam pergumulan hidup halak na merdela dohok di bata selalu punya harapan di tengah-tengah himpitan di tengah-tengah penyakit penderitaan na dia lamen ibana di tengah-tengah ni meluna di pertigion imah surungan ala itu tu halak nomor dalam dohok di bata ikon bodoh ibana ikon oro ibana menentang arus na berlawanan dohok narong di pertigion berjalan bersama Tuhan berarti berjalan berseberangan dengan dunia ini merdalan raput di bata berarti mangalo akar ragam-ragam ni na adong di tengah-tengah di pertigion Jakobus obat yaitu obat dok songon hamu kalau masa bersiaw hamu akka pangalaku dan di boto hamu suan dopak di batado para lalian do pertigion
asa nanang ali-ali ni pertidion di bacong-cong do dirina gabi aron di bata sono di doko di bahasa Indonesia. Hai kamu orang-orang yang tidak setia, tidakkah kamu tahu bahwa persahabatan dengan dunia adalah permusuhan dengan Allah? Jadi barang siapa hendak menjadi sahabat dunia ini, ia menjadikan dirinya musuh Allah. Halak nanai merdela do di bata ikon berani juga menentang arus berseberangan dohot arah perjalanan ni portijo ala iro kita kas molo perjalanan portijo marah lo do akadala ni di bata ham korang sa persiawan atong molo somoni maneng si putih hatta si jamitata di babasan sedalion asa disusoi hita, asa tutong hita ingot, asa tutong hita parhatopotto, holan di batado haruan di pasu-pasu. Hanya Allah sumber kasih karunia song topik ini guta di bagasan tikyo. Unang alani pengaruh, unang alani narong di hita, unang alani pangkat, jabatan, hanguraun, arta, nama kalian hita dari lupa hita sian sumber ni akka pasu-pasu itong-itongani permulut mulut aja kalau kamu sa persiawan ia si musong memang tansa di bana tanong kanaan ala arong ibana mangalo sada hadari di bata na disuruh di bata ibana lama katay do pak batu lawa rohon aik tubang so Israel tiki nam huwas di tong-tongani padang pasiri alai tiap tu kibana batu yang mahiti dukokna gabiro air alai hamko rasa bersiaw nakpe dang sa kibana utan kanan mulut aja kibana baru nahyado rosi Musa dohot si Elia di bagasan hamuliaw pajupang dohot Yesus di sadaduruk jala makatai nasida odo nian hamko rasa bersiaw nanaing si hondur hatta no balgas oman yang gabe kerinduan terbesar di tonga-tongani mulut ahame ima asabu misahita yang rak do di bata si Musa berkata persiawan taruh nak keringan merhiti bana gudang domasa kata dahalungangan gudang domasa aka di batu di mana pasun di bata di tonga-tonga ni pangulon na di depan ni bangsa Israel. Alai mulut aru tidak tingmat jahat cukup tahun hamba korma sebersiam dang puasi bana holan bui bana mapain tadahan mangani dang puasi bana holan sekedar pertugi di bangsa Israel pada putan tanah Kanaan. Alai mawus bui bana nang lemanada di bata. Mulut aja nak dia seperti itu di dokosi Musa asa bunyan berengunna di batai sohdir tu di bata na nilai ni ibana salilingon sohdir tu di bata nang mapain tada halungangan di tongah-tongani pada nasida salilingon nang si Musa menanda di bata mau si bana lebih dan lebih lagi ingin mengenal Tuhan di tongah-tongani kepopuleran di tongah-tongani huaso di tongah-tongani pengaruh di bana dan masuk di bana setong di bana masihol naing lam manada di bata mau si bana sanaing lam jonok tu di bata mau si bana naing lam patarnya so dia tu di bata nah nilai ni bana di tongah-tongani permuluan omani hamba kalau sepersiaw namanya naing hasil hatta di tongah-tongani mulut asa umat kita masuk makasih holi di bata asal umat kita masuk naing lam manada di bata asal umat kita masuk lau maboto isir tutu di bata atas sampai isir tutu di bata atas saya tanah kotor ganam hari minggu tu tongah-tongah di bawah corong songo dia tutu ibana songo dia tutu pangalahona songo dia tutu pabainannya naing yang nabtatar dari mana lapatar di bagasan hapus syaitan atau hamba korma sepersial tadi ngomong
di batado harolo di pasu-pasu naruh di tonga-tonga pemulut, jalan di batado holan di batado nang jalan keluar di tonga-tonga ni ragam ni akka pergumulan hamalon nado-nado di tonga-tonga ni mulut. Alan ini naing manyan lam sihol rohat lam naing tatad dari bata nang lam jorok kita tibana asam giat soong simusan ang kiningan na marham liyaw buy bana pa jupang do sada daw Jesus Kristus isa da dulu asam giat niyan duksal kumuluk ka siyan tonga-tonga ni Portijon pasti yakin kita gay parjabar yang muluar na sudah na pinabala-bala di bata jakka na makaposya ibana jakka na markamusadiat ibana jakka na holan makaposyai mapartopoton ibana di tonga-tonga ni muluna. Amin bertanya ayat. Nung kami Tuhan Tuhan sesuatu yang tonga-tonga kami dipermudah saja dari Tuhan. Bahan itu Tuhan. Saya ingat di hati Tuhan. Unang-unang kami Tuhan lupa. Tuk perong Tuhan di kami. Sautik sian akahamurau. Pangkat kuasa. Doh jabatan dari Tuhan. Nang matuan Tuhan kami buka sakudu proses dan roha. Para topotoni. Nasian holo Tuhan yang kujar rohani. Song-songi dari Tuhan. Mulutun teman-teman yang perlu nami dari Tuhan. Holo bihan Tuhan hama olon. Sahih. Doa pengujuran dari Tuhan. Tuhan Tuhan hama ngalu-alu. Ayat kasih buat Tuhan dari Tuhan. Sin horo Tuhan dapat kami. Halor nasitong. Di tengah-tengah ni ragam ni permumulan. Nah horo pahami tengah-tengah malam. Atau mali Tuhan saat dia Tuhan daging roh pikiran Tuhan. Tuhan dinami oleh Tuhan. Kemana dengan kami, kemana Tuhan. Kemana Tuhan dengan dihon mulai. Pas-pas kami Tuhan. Pas-pas sunang sudi. Nang dengan kami Tuhan menjadi beda sidak. Mari kita boleh Tuhan Yesus Kristus. Jalan Tuhan tayang leman mulai kembali. Amin.